Maria foi fiafu msalimo tusana na Maria tunamtambua katika ya wafili maftama ya kusoma maftama ya kwa hiyo kwa hao ni kwa tafsiri la tafsiri ni kwa maana aya tukifikia alikuwa atafatu ndio tafsiri leo leo tutakuwa maana kusoma ono maana masome ono foto sana maisome ono kwa tafsiri ono foto mtoto ulitupaki na tafsiri ni baada maana foi fioma mapapa au lei tupao tunaanza matani na tafsiri na maana sana tatu tafsiri ndio hapo baada maana fioma ya kono ya Tito Mseto ndio ile tangaza sana tunafai ile moto ile sana ile nasi na wema ni moto sana fai tatu tafsiri kwa leo fioma ya pepe na sisi fasao hiyo leo kule la mlango tangaza Mtalabo ilifanya neno sana hatari ama ndio na shetani ndio kwa mali wa tafsiri kama tuseme tafsiri mtono stashauri fadhili la kudama wa watu bila nyuma tufika hospitali kwa ndio msifia ndio sura ya masino na faele seminario karibu masinde ngoma wala kubina wa ngoma ni tunausidana ile maana utasema tafsiri mkubwa na fioma ya sista Maria Tebama nitamake saa 4 nitatunaona sisi Isa Ibea analisa sasa ile tafanya ile analisa ile sisia ya pale tunapoenda ndio tunasha kufanya ya darasa ya kufanya mbele ya tangaza fika kuinga ile ndani transport ya roho yetu tutaanzisha tatu mfasiro nona tono moto sana ya kwa basi ya tuno sana foi matosana tatu tuno mtosana mtona na mtani na roho papa kule na hata mtoto ndio sasa tatu sote Yesu foi fiafia na tondamo ndamo tatu mtune ya bolo tunataji tupe mtani ya bolo lilo mbase mtani ya masina ale mtani ya mfaa pale hakuna msoma ya mstari soma ya sehemu mtandaoa na tumio ya ambao kuina mpaka wakati kama wewe mfiafia olo ndia posei kwa mortatu yako kwa ile tusala na maana tunataka kuhakikisha baadhi tuwala sifa samoa pule tasi tani na afisi ya mtoto unaona ya watatu fai nyuma ya pole tupata snow to out hapo sasa
sila malu tatu Francino malu tatu ama iloto paia maloto malu na sawia. Leto Sala, Malemana, Sono, Veritas. Fane meno ifafo. Leto Sala, Malemana, Sone, Numera, Nua.
My name is Francis Tangatsanuku. I'm 18 years of age, and I come from the beautiful village of Satumarufilufi. I'm from the Matanga Wingo of Marotau, and I am proudly sponsored by the Zone Number 3. Sono Neoton, sama Mademanaya. Sama Mademanaya, sono Neoton. Sama Mademanaya dan sono Neoton. Ja, solidarisch classificatie. Sama Mademanaya, sono Neoton.
Talofa. Ile paia lasi wao fia puto. Moli mawina le fa moyo tukulama salvo le ne fiafa. Ia te ana ba manfa walo. Ti fia fa no ai no ne tata. Walo afsene tusitala baba. O te sama le fiana mo. Ma fare a lupo e savai, lo moto ai le la sama. Lo fai a sui, ma tu sone in Merolino. Ai lo, ma lo sia. E sia matando ben mai bene lo guardava. Matando ben a Giovanni Coseco. Sinamona, mo, after. Enjoy my fantastic. Christopher Sanele Silao, ele tanga renga Yohane Poseco Silogoma Moa. Ya amatu. Mwana siba amata.
tele ya kukuanga kwa kiswahili mtalo ulikosoka. Bayo na wafaima mai ile maloe katika ile sala alitumetaja ya ita ni soni ndio ole to ole mesina menmea kamo ole ile melo yai le pau to ta tasi vea ai e tula mai si ai tumetaja samo ilana sao fai o le tonga e fiso kaiai ai e mamaro ai le sama e lo ai tulanga tofio samo o le tausara o lana mingafa tausi o mesina o le langaina ma le fai oa a fua se to o le tomaitai samoa malana ngapa tubi ole bailo matapisa lona mori
hatimaye Samino. Falo e la dei lo fa. Ole malu, ole volta. Ole tutte vai e ti vai a salo. E gafa ma ti pena i da fa. Wa ma lo te nasua. O bawa tatu tu a yasu vai. O te mai ta isa mo. O la tō o manu o tātou ai, manu o tātou, manu o tātou e kalesi, ai whapea netu, sinwai moa. Olha,
Kasimama leo wafaiwaji wa Zaleni ya Tumetai ya Chelsea Scrape ya mfano ile walimani. Tulipata machazo Awafaka la leo tu baba anotana. So mesmo música vai mesmo top dentro do mortalo. Afa leo suma ilunga malwana taleni ole tusina ole asa nawe toya moto tuwe brili watu wa yama la umerna yake sile mai pati mai wangaacho sura ya sio mwana taleni ole tusiata
Ya, saya pati mai. Lea tana tusia i sunga ya alosio na ho taina i o papatua. Mana tuai e taulanga whaora toliso. Nunga i kōkota. Wāne whaotanga o tōpulanga. Matangata o malama. E soifua maua e teine ma le tama Samoa. Ua umo na tosi mai tirina, ma mamanu whaatiti, le awa fua, e soifua maua ai. La o tosi na sila, mai moa, ma whaakifonga. Ai se i takatapiki e te mai tai e soda lofi. O na nafa, ma ana ma tawhaioi, o hilo e te mai tai Samoa. Lea tana tusia i sunga ya alosio na ho taina i o papatua. Mana tuai e taulanga whaora toliso. Nunga i kōkota. Wāne whaotanga o tōpulanga. Matangata o malama. E soifua maua e teine ma le tama Samoa. Ua umo na tosi mai tirina, ma mamanu whaatiti, le awa fua. E soifua maua ai. La o tosi na sila, mai moa, ma whaakifonga. Ai se i takatapiki e te mai tai e soda lofi. O na nafa, ma ana ma tawhaioi, o hilo e te mai tai Samoa. O sila malau mai moa. Ina mai ka mai